Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты фӕсивӕдон проектты департаменты разамонӕг Игорь Костюкевичимӕ Дзӕуджыхъӕуы сарӕзтой фембӕлд. Ӕрныхас кодтой фӕсивӕд ӕмгуыстадмӕ куыд ӕмхиц сты ӕмӕ ацы куысты регионы цавӕр зындзинӕдтимӕ ӕмбӕлынц, ууыл. Игорь Костюкевич куыд загъта, афтӕмӕй Владимир Путины майы уынаффӕмӕ гӕсгӕ сбӕлвырд сты 12 ахсджиаг къабазы – ахуырад, ӕнӕниздзинад, экологи ӕмӕ ӕндӕртӕ. Уымӕй уӕлдай ма ӕмбырды архайджыты схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕй ӕмӕ зынаргъ лӕвӕрттӕй. Уӕ зӕрдыл нырлӕууын кӕндзыстӕм, къорд «Молодежка ОНФ», зӕгъгӕ, кусы ӕртӕ азы. Ныридӕгӕн сӕ къухы бирӕ бафтыд. Сарӕзтой алыхуызон акцитӕ ӕмӕ флешмобтӕ. Фӕсивӕдимӕ алывӕрсыг куыст кӕндзысты дарддӕр дӕр. Ахӕм ӕмбырдтӕ тынг вазыгджын вӕййынц нӕ ирон фӕсивӕдӕн. Уый тыххӕй ӕмӕ йӕ абон ӕм ӕрбацыд нӕ сӕргълӕууӕг Мӕскуыйӕ, уый фӕстӕ ӕндӕр регионтӕй ну, нӕ коллегӕтӕ. Ӕмӕ ахӕм ӕмбырдты ну, опыты ну, кӕрӕдзимӕ дих кӕнӕм, нӕ сыхӕгтӕм куыд ма цы кусынц, мах куыд кусӕм.